I leɛnaya-nwen, akka ad tissinem wid i yellan i lḥebs. Awet-aɣ-d i leɛnaya-nwen tteswirat-nni. Tzemrem ad d-tazem ar dagi. Yal yiwen ad d-ibedd ad d-isken tteswirat-nni. Donc, ad wen-id-iniɣ la liste. Xaṭer aṭas ur yeẓran ara ismawen i yellan, wid i yellan i lḥebs. Akk d widak i yellan mandat d'arrêt, contrôle judiciaire, akk d widak qui sont convoqués. Ay atmaten, ad kumansiɣ i Lwennas Ḥemzi. Ɛemran Ayt Ḥemmuda, Din Nurdin, mmi-s n Ɛmiruc. Ǧamal Azayi. Ur tettuɣ ara, ilaq ad teẓrem belli ula d taqcict, attan dagini, Wissam Neṣri, wwin-tt diɣen. Donc, Wissam Neṣri, Samir Ḥemri, Maǧid Fuḍil, Lhadi Ṭaleb, Muḥemmed Burica, Ɛli Derban, Karim Isulaḥ, Ḥakim Kara, Ḥamid Buswaɣ, Massi Belɛedel, Merzuq Iṣulaḥ, Waɛmer Xerrub, Ɛebbas Rabaḥ, Buɛziz Ayt Cbib, Belɛid Ɛmer Xuǧa, Ḥemmu Bumdin, Busaɛd Bica, Ḥusin Ɛzam, Maɛuc Mellad, Fateḥ Karim, Busalem Bujemɛa, Cekri Fawzi, Judi Ǧamal, Qasd Yunes, Ayt Menṣur Zahir, Lahubi Merzuq, Ɛli Ben Gana, Sufyan Babasi, Smaɛil Mendas, Farid Ben Muxtar, Ɛebdennur Taki, Tufiq Aseklu, Aziz Ubrahim, Yunes Bunadi, Xudir Agrawliw, win mi qqaren Buclaɣem, Sufyan Muḥdib, i qqaren Authentique. Wigi akk i lḥebs. Wid i yellan mandat d'arrêt, ilaq ad tɛelmem, ay atmaten. Ila Samir Muqrani, Takfarinas Ḥitac, Masinisa Bec, Ɛacur Iken, Murad Ben Ṣaleḥ Ddin, Nabil Musawi, Mustafa Ɛekkuc, Masinisa Ɛmer Xuǧa, Yuba Miriǧa, Arezqi Ḥiǧa, Masinisa, ɛawdeɣ-t-id, Masinisa Ɛmer Xuǧa, oui, i Maǧid Ɛeggad, Xudir Gana. Widak i yellan en contrôle judiciaire, illa Lassen Busɛid, Lɛerbi Yeḥyun, Riyaḍ Ḥemcac, Bucalal Zahir, Ǧamal Menṣuri, Ǧamal Ḥrur, Zerkak Lhadi, Maǧid At Ṭaleb, Dino Rrasa, Farid Ǧennadi, Ɛebderrezzaq Wissa, Yasin Ɛebderrezzaq. Wid i d-convoquin, i Ɛebdelqader Uled Ɛebdeslam, ila Lunis Cemli, tella Mira Meknac. D lxir i d-yetteɣlayen, ur ttaggadet ara, ha-t-an ad wen-id-iniɣ la liste i yellan. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent. Tilelli i imeɣnasen, tilelli i imeɣnasen, tilelli, tilelli, tilelli i imeɣnasen, tilelli i imeɣnasen, tilelli, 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 tilelli i imeɣnasen, tilelli i imeɣnasen, tilelli, tilelli, tilelli i imeɣnasen, tilelli i imeɣnasen, tilelli, tilelli. Ur teɛyam ara. Merci, tanemmirt-nwen. Kabylie indépendante, Algérie coloniale, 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 Kabylie indépendante. Algérie coloniale, Kabylie indépendante. Ass-a, azekka, taqbaylit tella, tella. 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 Ass-a, azekka, taqbaylit tella. Ur ugad ara lbezyan, ur ugad ara lehwa, ni lgerra, ni adfel. Ula s adfel, ula s tamurt taqbaylit, mkul ajger. Ageffur-agi, ay atmaten, leḥgur-agi.